Iqnan keuvni bidaef laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq naeq-aer khawf parya mawr joer-eu mirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqghaq navluf nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan nymrshawq ngaq nae gui ghae-euq Jarlif ardeuv aqcuiv gui maeq-eu lafkhoer ghaq yurgeuf mawf mir-a lawr. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawzaq 5-anr nae 6 lafkhoer heulof-aer boftaq nga. Nawmaf-euq lafkhoer anr-eu mirtsaq-anr taf-eu deuq-anr lavsaef-awq. Khoerdeuq-aq, khaqmiq sheu-eu, yawlavni ghae-eu jeq mr-eu, khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq yawkaq maqmr khmq-eu jeq mr-eu, yawhaiq jeq mrmawf duidui-eu hawr-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu heudeuq mae. Aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerdeuq baqdanae Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle luf mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr heulof-aer aertaq nga lawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer shiqshaq jir-anr taf-eu, mirtsaq-anr taf-eu, yawqha-euq nuinoeq nuilov, yawqha-euq nuikhanr taf-eu jeq lavsaef-awq laer aertaq nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr taf-eu, shiqshaq jir-anr taf-eu, nuinoeq nuilov-anr taf-eu, yawqha-euq nuikhanr taf-eu jeq-aq aqjeq nga laer ngeur nar, uqshoe gui ghae lof-aer, naqba tif-aq khaqmiq sheu-eu jeq nga lawr. Naqba nyiq-aq yawlavni ghae-eu jeq mr-eu lawr. Naqba smr-aq khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq yawkaq maqmr khmq-eu jeq mr-eu. Naqba oeq-aq yawhaiq jeq-anr mrmawf duidui-eu. Naqba ngaq aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu heudeuq nga lawr. Teumirnae Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuinoeq, mirtsaq-anr taf-eu, yawqha pyeufmawf-eu jeq byaerdzae nya nar, lavsaef nya nar, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu tiqjeq pyeuf nga laer, iqnan Jarlif-anr gar hawr nae mawrlar nya lawr. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq, ngar tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq maqtanq-ir laer aer mae lawr, Kalizaq ma-ir laer. Aerkhawf, iqnan gar Jarlif lafkhoer jov mawrlar nga. Aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae jeq. Teu baqdanae Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle luf mae laer aertaq nga lawr. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer, yawqha yawqha tanqpanq ma jav gar ir-awr uqduq maqtanq-ir nga. Aerkhawf, aqcawq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer Jarlif lafkhoer boftaq nga lawr. Yawqha-euq ghawrmawr ir-awr nae tanqpanq ma mawrkawr-anr awbyav-eu uqduq tanq-eu deuq-anr jeq aqjeq aer khar par za-eu lawr nae taef lawr. Heugar aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq-anr khawf, tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu laer Miqyaer sawr-eu lawr. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer aryamq jav ngae, noeqkhof noeqpar-awr nae lavsav-awr, yawqha-euq nuinoeq nuilov, yawqha-euq nuikhanr, yawqha pyeufmawf, yawqha geufmawf-eu, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir-euq nuinoeq heudeuq lavsaef nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu daefzir pyeuflar nya nga laer Jarlif lafkhoer mawrlar mirnae, iqnan Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer gui maeq jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.